Je ne vais pas bien. Ce matin encore, je me suis réveillée, seule, sans personne à qui parler. J'ai fixé les murs blancs de ma chambre, le regard vide de sentiments, les yeux gonflés par les insomnies et rougis par les larmes. Je me suis levée puis j'ai pris ces putains de médicaments inefficaces, prescrits pour éviter que je ne sombre. Je me suis assise et j'ai attendu. J'ai attendu que la journée passe. J'avais si froid, mais je m'en foutais. Tout ce que je voulais, c'était cesser d'exister pour enfin mettre fin à cette souffrance interminable. La journée s'est déroulée de la même manière que celle de la veille, et de la même manière que celle de demain. Inexplicablement longue et monotone, grise et sans couleur. Les mêmes rituels aux mêmes heures. Tous les jours se ressemblent, et la notion de temps disparaît. C'est une boucle sans fin. Je ne distingue même plus les heures des minutes des secondes. J'attends. Je ne sais pas ce que j'attends, mais j'attends. Je ne sais pas à partir de quand la vie paisible que je menais s'est transformée en enfer. Au début, plus rien ne m'intéressait. Je ne mangeais plus, je dormais plus, je ne rigolais plus, et je n'essayais même plus de sourire. À quoi bon? Je voulais juste être seule, avec mes pensées aussi noires que l'anthracite, et que personne ne peut comprendre. Mes amis m'ont peu à peu laissé tomber à cause de l'ennui que je leur procurais. Au début, ils restaient à mes côtés. C'était leur manière à eux de relativiser, de comparer leur vie à la mienne et de se dire que finalement, la leur n'était pas si mal, qu'elle était si belle et si lumineuse. Et puis à force de ne plus sourire, de ne plus parler, les gens vous laissent tomber. Ils vous regardent comme si vous étiez un monstre, ils ne vous reconnaissent plus, et impuissants, ils s'en vont vivre leur vie. Cette solitude m'envahit. Je n'ai jamais demandé à être comme ça. Honnêtement, je ne m'accroche plus à rien. Je suis en chute libre, une chute dont l'atterrissage pourrait être terrible. Je n'ai personne pour me tendre la main, personne pour me réconforter, personne pour me dire que tout va s'arranger. C'est quand même incroyable de se dire qu'une putain de maladie peut enlever toute raison de vivre. Je ne parle pas d'une simple maladie qui se guérit en quelques jours. Non. Je parle de cette maladie qui m'a retiré ce sourire, qui m'habillait mieux que n'importe quel vêtement. Je parle de cette maladie qui m'a enlevé mes amis, qui m'a isolée dans une société pourtant pleine d'individus. Je ne parle pas non plus d'un coup de blues passager, mais de quelque chose qui s'éternise et ne semble ne jamais avoir de fin. Mais vous ne savez pas ce que c'est. Non, vous ne savez pas ce que c'est que de passer des journées entières à pleurer sans même en savoir la raison. Vous ne savez pas ce que c'est de rester enfermé dans sa chambre, dans le noir, avec cette envie de crever. Vous ne savez pas ce que c'est que de suffoquer, de vouloir tout arrêter. Je reste là, allongée, la tête sur mon oreiller humide et froid. Je n'ai plus envie de rien. Sortir est devenu pour moi un effort surhumain. Je n'ai plus de force. Je suis l'esclave de cette maladie qui me dicte quoi faire, comment penser, comment agir. Comment couler. C'est un tout autre monde que celui dans lequel vous vivez. Un monde de désespoir, de détresse et de solitude. Un monde d'angoisse qui vous prennent pendant la nuit, en vous serrant la gorge et en vous étouffant. Un monde où les obstacles paraissent tous insurmontables. Un monde où le bonheur et les éclats de rire n'ont pas leur place. Un monde où il faut se forcer à se lever, où tout est compliqué, où le regard des autres nous inflige plus que tout, où les peurs grandissent de jour en jour. Un monde où tout divague. Je vous parle d'un monde qui rend fou. Je vous parle de cauchemars qui vous réveillent et vous empêchent de dormir. Je vous parle de quelque chose qui vous ronge de l'intérieur et vous empêche d'aller de l'avant. De quelque chose qui vous cloue au lit, vous vide de toutes vos forces et vous laisse périr. Seul. Je vous parle de la dépression. Je vous parle de cette putain de maladie qui me détruit.